İyi iş başardınız. Sağ olun komutanım. Çolak'ı bulmak için elimize iyi bir fırsat geçti. Nasıl? Şu gazeteci kızın Çolak'la görüşmesi için Yusuf aracı olmuş. Eylem. Adı neyse. Milli İstihbarat'la ortak hareket edip kızı teknik takibe alacağız. Çolak kıza ulaşınca biz de Çolak'a ulaşacağız. Anladım, gayet iyi. İyi, haberleşiriz. Ha, bu arada biri seni savcıya şikayet etmiş. Savcı hemen ifadeni almak istiyor. Konu neymiş? Bahar. O mu şikayetçi olmuş bilmiyorum. Öğreniriz. Ne yapıyorsun? Ne yapayım komutanım? Kafayı yemekle meşgulüm. Nasıl yapar böyle bir şey ya? Çolak kızı kullanıyor. Gidip bunun hesabını soracağım ondan. 50 kere aradı, cevap vermedim. Yok, öyle bir şey yapmayacaksın. Kızı ziyaret etmek zorunda kalabilirsin avcı. Ben mi? Neden komutanım? Çolak'la buluşma ihtimali var. Ne? Yasinler dinlemeye aldı kızı. Duruma göre bakacağız. Ben de gidip savcıya ifade vereceğim şimdi. Nasıl? Niye? Bahar'ı vurduğum için. Hayda. Arayıp soran var mı lan? Olsa söyleriz herhalde. Ne yaptınız? Daha kimse aramadı. Sen nereyi izliyorsun? Eylemi izliyorum. Sen geç, ben izlerim. Biri arıyor. Efendim? Yarın sabah saat 8'de. Otelindeki arka sokağından alacağız seni. Çolak'la görüşeceksin. Ah, siktir. Ah, siktir. Oldu bu iş. Gerisi sende Emmoğlu. Kızın yanına alacağı bir şeyin içine koyman lazım. Fotoğraf makinesinin çantası var. Olur mu? Olur tabii. Kız sonuçta gazeteci. İlla ki alacak yanına. İstersen ben yaparım. Hallederim ben. Saçma sapan konuşma. Efendim? Komutanım aradılar. Ben Eylem'in odasına gidiyorum. Tamam, dikkatli olun. Ben çıkıyorum. Aa, niye geldin, niye gidiyorsun? İşim çıktı. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.